Dumelang sehlopha sa Abuti. Dumela mokaptene a. Re swanetse go šoma mmogo. Go na le ditšhila tše dintšhi mo lewatleng. Re tlo dira eng? Lebelo, nka thuša. Ke tla topela diplastiki. Matla, nka thuša. Ke tla sepetša diplastiki. Fofa, nka thuša. Ke tla šomiša plastiki gape. Bohlale, nka thuša. Nka dira dilo tše diswa ka plastiki. O go lokile sehlopha, a re yeng. Go na le diplastiki tše dintšhi, re ka se kgone go dira se re le tee. Re nyaka thušo ya motho yo mongwe le yo mongwe. Ke nako ya go šomiša sebetša sa rena sa sephiri, thuto. A re yeng sehlopha, rutang. Re kgonne. Re bolokile lefase gape. Le šomela gabotse sehlopha sa Abuti. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.